Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo mahasiswa UT yang saya banggakan. Tutorial online sesi 1 untuk mata kuliah praktikum IPA SD sudah dimulai. Silahkan mengisi presensi, kemudian membaca pada modul 1 yang sudah tersedia, dan jangan lupa untuk berdiskusi pada kolom yang sudah disediakan. Untuk materi pada modul 1 ini meliputi ciri-ciri makhluk hidup, kemudian simbiosis, pertumbuhan, perkembangan, dan perkembangbiakan makhluk hidup. Semoga rekan-rekan mahasiswa dapat mengikuti tutorial online ini dengan baik dan mendapatkan hasil yang maksimal. Terima kasih.